Ya, casualmente las mujeres están ajuntando fuego. Sí, una señorita está grabando. La señorita ahorita la andan de camarógrafo. Pero porque ella quiso. La jefa me dijo Me dejó valiendo. que se ponga a cocinar, dice. Yo lo que puedo ir a hacer ahí atrás. Ya sobrevivimos en la selva ya. Sobreviviendo al desnudo después. Ah, o sea, que me dejó los niños. Obvio. Aquí hay hormigas, fíjense. ¿Cuál de todos? Niña Daisy, ¿usted cree que sobrevive? ¿Y usted? Yo sí. Más que Ah. al desnudo. Un infierno ahí. Y no lo digo yo, Javier. Al semi. Uy, una vueltecita, pues. Eches una vueltecita. Sí, ya lo ve. Eches una vueltecita. Sí, como que nos están tirando piedras. Hágale pues. No, hombre. ¿Y el demonio de la Magnolí dónde está? Caía en el juego. Perdón, a mi mami no la andan encerrando. Viéndote la bruja. Vaya. No prendan, por favor. Maruja. Dame el poder. Ah, que decía en el folletón se sienta. ¿Saben por qué? Porque Ajá, como que hacía ese cipitillo. Sí, yo como ceniza. Y tierra también. Y no solo ceniza ni tierra. Ahorita se está comiendo esa cosa. Así al nomás se pone la leña toda sin gracia, se ve, mire. No como otra cosa. Ahorita no puedo comer otras cosas, estoy a dieta. Ahora trajimos un treve. Este es un treve, miren. Para poner aquí la olla, porque la vez pasada no trajimos nada y pusimos una Y piedra. cuando venimos a cocinar maruchán. Ajá, una vez cuando venimos a cocinar maruchán y cuando estaba a punto de hervir el agua, que revienta una piedra y da vuelta, lo ya había una. Y nosotros. La habíamos ido a traer a un pozo hasta arriba. Bien lejos y para tomar sopa. Pero como dicen, verdad, las experiencias son compradas. Y no, ya no comieron ya. Bien. Pero ya después fuimos y ya no son. Pero Fuimos hasta allá y la volvemos a Y poner. por cierto es de este mismo río. Así es de que ahora no, esto nada pesa que es como una libra. ¿y cómo cree, o sea, de qué, cómo lo harán para hacer leche? Esto piensa de que ya es fácil, o sea, un albañil no le cuesta hacer estas cosas. Ellos los hacen. Esto a mí me lo hicieron cuando yo trabajé en la escuela. Estaban 3 albañiles y cada albañil me hizo uno. Ellos me dijo, y usted dice cuál lo hizo mejor. O sea, yo les dije los 3 están bonitos porque a ninguno podía yo hacer de menos, ¿verdad? Porque me lo estaban haciendo regalado. ¿Y los 3 les sirven? Sí, hubo uno y el que lo hizo mejor fue alguien que ya murió. ¿Recuerdas? Finado Nacho. Porque él lo hizo así. Luego después me le puso una rondanita aquí del mismo hierro. ¿Como una ruedita? Para que, no sé. Mira, mi amor, poneme la bolsa por ahí. Las patas no las hizo así. Las patas no las hizo así porque me dijo que se hundían. Sino que las volteó así, para que quedara como planchita. Ajá. Más pulido, dice. Ajá, pero que más grande. Ahí está, ve. Sentate, Carlos. ¿De qué? Sentate. Qué mal. Mire la niña lo que le está diciendo. Solo. Y eso que es su mejor amiga. Y es que es gran amiga mía. Es que yo te amo, vos lo sabés. Así nos queremos nosotros. Obvio. Modelame mi gorra, pues. No, es que ahorita no dejemos lo que prenda. Ahorita vamos a pelar las papitas. ¿Y cómo la va a hacer? Voy a meter el Sancochada la vamos a hacer. No, se puede hacer sancochada y después fritas, qué rico. Perdón, disculpe mis cielo. Y después sancochada y después freír. Sí, Pero enteras o en lajas. ajá, ay, qué rico. Pero en esta ocasión vamos a hacer así, ¿verdad? Pero es que cuesta mucho. Rodajitas. No, hombre, ahí hay piedras, miren, de mesa. Así que vamos a pelar Puso una las hormiga papitas ya. que la está lascando. Por allá. ¿Cuántos cuchillos trajo? Yo le pregunté 3 veces y no me contestó. ¿Por qué? Ahí, qué bonito donde están nuestros chunches. ¿Ah? Bien bonito donde están nuestros chunches. ¿Cómo? No, todo eso traía yo, pues. No nos falta que como Los platitos.
¿Qué más saque de ahí del bolso mágico? Miren, Mami, Aceite. y el cucharón papas, acá. estas son las papas. Y el cucharón. ¿Y quesito? Y el queso, creo que viene en otra mochila. Aquí las papas. Y saca una tanga por equivocación. No, Mi calzoneta. traemos esta charola Ah. para echar las papas ya fritas. Y miren, nosotros traemos un solo guisado. Y por ahí veníamos adornados. Cada uno Sí. tenía su cuestión, vaya. Vaya, traemos aquí Para sacar. para sacarlas. Y aquí traemos los guacales para lavarlas. Todas. Acá. Dos cuchillos. A veces unas cositas así chiquititas así en las piernas se los pone. Ajá. O sea, como un voladito, ¿verdad? Me traje de los más grandes de mi casa porque yo sé que no hacen mucho esfuerzo. Ajá. El queso, Y quedó otro también. ¿Y el rallador? el rallador, no traje. Pero trajo queso y así se lo puede El despolvorear. pedazo. No. O sea, no puede- pero es que, porque es queso duro blandito. Ah, sí, allá vamos a ir a prestar uno. Ah, Y esto para echarle a las papas. Trajo canela también. trajo canela. Sal de ajo. Ah, Ay, Ay, que le da el sabor. Así es de que. Ay, niña, ve ahí mire, sí. traemos todo solo al rallador. Es que yo decía, algo se me ha olvidado. ¿Qué será? el rallador. Todos salimos en precisión. Pero miren, va a ser que este rallador. Y aquí ya no Con la le importa mano porque se son mis despolvorea. cosas. Sácalo pues. Un calzón, ¿verdad? Sí, un calzón. Saca una prenda ahí. Uy, mire. No, tampoco, ¿verdad? Esa Mire, a las pertenencia hasta tendedero consiguieron ya las mujeres. Ay, como me mojé el pantalón y me lo enchuqué cuando me lo quité, ya lo lavé, ya lo tendí. Yo lo enchuqué y no lo lavé porque la mujer es bien huevo. La Yesenia cochina no lo lavó. Yo lo lavé en un minuto y me quedó bien chalito. Yo soy Imagínate. sincera, del 1 al 9, porque yo no lo lavé. Bien sincera. Sí, de sincera grande, pues. Sí. De aquí es que vengo la corriente. Ella ya empezó a pelar las papas ya. A lavarlas. La Mercedes así parece cavernícola. Así parece. No me se van a meter. La señora que sale en los grupos. Solo se nosotros. Sí, mire. Demasiado. Que consigo un portón. Y no hay uno, pues. ¿Qué querés, Carlos? Así de que ¿Qué querés, Carlos? Garroy, dice. son todas. Ya, empiece pues. Nosotros nos vamos a quedar. No miren este cuchillito así. ¿Por qué? Porque Dale en mete el cuchillo, saca tripa. En serio. Quizás tiene más filo la lengua la vecina. No, hombre, es que sí tiene filo. Este cuchillo se agarra. Carlos, te en el dedo, quiero ver. En el dedo, probá. Cuando no pueden, miren, cuando las cosas no se tienen con filo, Sí, miren, la doña está esperando las papas también. Nosotros vamos a voltear las papas. Esa es parte de inteligencia. se filan así. Y sí agarran filo. En serio. Sí agarran filo. Entonces, Va, entonces quedamos hasta aquí pelando la papa, luego continuamos en el otro video. Así de que siga con nosotros. Saluditos, cuídense, coman bastante, coman papitas, plapitas.